Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan wasiatku terhadap ahli keluargaku ketika hidupku dan sesudah wafatku. Hari ini kita sampai ke wasiat yang ke-6, yaitu tentang saum atau puasa. Kita terus saja sebab penjelasannya agak panjang. Apa itu puasa? Ibadat puasa sangat besar ganjarannya. Walaupun sebelum ini kita telah belajar tentang salat. Kelebihan salat memang tidak dapat kita ingkari. Sehingga ia disebut oleh Nabi sebagai tiang agama. Dia disebut juga oleh Nabi sebagai ibadat yang pertama-tama yang akan ditanya oleh Allah di akhirat nanti. Keistimewaan salat juga, kefarduannya, kewajibannya dijemput sendiri oleh Nabi ke langit melalui peristiwa Isra' Mi'raj. Kita tak nafikan kelebihan ibadah salat. Namun jika ditinjau dari sisi lain, ibadat puasa, saum, punya kelebihan tersendiri. Yang tidak ada pada salat. Nanti kita akan jelaskan kelebihan puasa. Ibadat puasa sangat besar ganjarannya. Puasa adalah ibadat lama sejak zaman silam. Nanti kita akan bacakan ayatnya. Tertera di bawah ini. Al-Baqarah 183. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum. Orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat sebelum kamu. Bagus juga Ustaz tambah maklumat sedikit di sini. Sebab akhir-akhir ini Ustaz ditanya oleh seseorang, Pak Ustaz, ada ceramah seorang Ustaz mengatakan bahawa
ibadat salat bukanlah diterima melalui Isra' Mi'raj. Sebab ibadat salat sudah diperintahkan oleh Allah pada nabi-nabi sebelumnya. Ustaz jawab, memang betul. Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika turun setelah mendapat kewajiban salat 50 waktu sampai ke langit sekian jumpa Nabi Musa. Nabi Musa bertanya, apa yang kamu perolehi daripada Allah? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab, aku dan umatku diwajibkan agar salat 50 waktu dalam sehari. Apa komen Nabi Musa alaihi salam? Hai Muhammad, aku sarankan, aku nasihatkan, kau minta kekurangan, kau minta kurang. Jangan 50 waktu. Sebab umatku sendiri wajibkan 50 waktu. Mereka badannya lebih besar dan lebih kuat dari umatmu. Lalu Nabi pun naik lagi. Akhirnya dapat pengurangan 45. Begitulah selanjutnya. Naik lagi atas nasihat Musa. Jadi 40, 35, 30. 25, 20, 15, 10. Sampai 5. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam segan untuk minta dikurangi lagi. Tak memberi isyarat. Ibadah salat pun sudah diwajibkan oleh Allah kepada umat terdahulu. Bukan hanya Nabi Musa, jauh sebelum itu. Nabi Ibrahim. Doa iftitah wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Itu adalah ucapan Nabi Ibrahim. Betul tak di dalam doa iftitah ada inna salati wa nusuki wa mahyaya, sesungguhnya salatku dan pengorbananku, hidupku dan matiku semata-mata karena Allah. Ini memberi isyarat bahawa ibadah salat memang telah wujud sebelum kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma yang kita katakan syariat salat diwajibkan ke atas umat Muhammad sempena peristiwa Isra' Mi'raj sebagai syariat. Ingat ya, sebagai syariat. Walaupun namanya sama, salat di zaman Nabi Ibrahim, salat di zaman Nabi Musa, tapi berbeza caranya dengan salat untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang dipanggil syariat. Begitu juga dengan puasa. Diriwayatkan bahawa puasa zaman Nabi Nuh hanya 3 hari saja. Diriwayatkan dalam hadis bahawa puasa orang-orang Yahudi beza dengan puasa umat Muhammad karena mereka tidak ada makan sahur. Baik. Itu penjelasan. Bukan hanya salat, puasa, termasuk zakat, haji, semuanya telah wujud sebelum kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma sebagai syariat kita perlu terikat dengan apa yang dibimbing dan ditetapkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara puasa kita lain. Cara salat kita lain. Cara haji kita lain. Berbanding dengan umat-umat terdahulu walaupun namanya sama. Dengan berpuasa seseorang mudah mendapat sifat takwa.
Dengan berpuasa manusia mudah mendapat sifat taqwa. Disebabnya pada ayat 183 setelah mewajibkan berpuasa, apa kata Allah? La'allakum tattaqun. Mudah-mudahan dengan berpuasa kamu menjadi insan yang bertakwa. Puasa yang sempurna bukan saja mesti meninggalkan perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa, tetapi juga mesti meninggalkan segala yang dapat menghabiskan pahala puasa. Nanti kita jelaskan apa maksudnya. Setiap orang yang beriman wajib melakukan puasa Ramadan selama 1 bulan dalam 1 tahun. Kita tak tahu umat terdahulu puasa mereka pada bulan apa. Tapi bagi kita umat Muhammad mesti dalam bulan Ramadan. Apa dalilnya atau hujahnya ada kewajiban puasa ini? Tadi Ustaz dah baca. Ustaz ulang sekali lagi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat sebelum kamu. Mudah-mudahan dengan berpuasa kamu menjadi manusia yang bertakwa. Kita tambah satu hadis Nabi. Tolong perhatikan ya, hadis ini ada sedikit kesalahan, salah tulis. Tolong bersedia dengan pen kalau ada. Di sini kelebihannya, kita belajar berguru. Sehingga bila ada tersalah tulis typo, maklumlah ini first printing, cetakan yang pertama, biasa. Sana sini ada 1-2 kesalahan yang perlu diralat. Ustaz bacakan hadis Nabi. Atakum syahru Ramadan, syahrun mubarak. Faradallahu azza wa jalla alaikum siyama. Tuftahu fihi abwabul jannah. Abwabul jannah. Al-jannah bukan as-sama. Terjemahannya betul. Tolong diganti as-sama'i itu dengan al-jannati. Alif lam, jim, nun, ta marbuta. Ta bulat. Al-jannah. Ustaz ulang sekali lagi. Tuftahu fihi abwabul jannah. Coret. As-sama itu coret. Ganti dengan al-jannah. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim. Wa tughallu fihi maradatus syayatin. Lillahi fihi lailatun khairum min alfi syahrin. Man hurima khairaha faqad hurim. Telah datang bulan Ramadan. Ini sabda Nabi. Bulan yang diberkati. Maknanya bulan yang penuh dengan keberkatan. Allah wajibkan berpuasa ke atas kamu pada bulan tersebut. Dibuka di dalamnya semua pintu syurga. Semua pintu syurga. Abwabul jannah. Bukan abwabus sama. Abwabus sama maknanya pintu-pintu langit. Bukan. Minta maaf.
Tolong betulkan. Dan ditutup semua pintu neraka Al-Jahim. Dibelenggu semua syaitan. Maknanya syaitan semua diikat. Padanya ada satu malam lebih baik daripada 1000 bulan. Siapa tidak mendapat kelebihan Lailatul Qadar, maka dia terhalang dari mendapat kelebihannya. Hadis riwayat Imam Ahmad An-Nasa'i. Hadis ini sahih menurut Syekh Albani daripada Abu Hurairah. Okey. Dengan adanya dua dalil ini, satu ayat Quran dan yang satu lagi hadis Nabi yang sahih, membuat kita yakin, seyakin-yakinnya, saum atau puasa itu memang wajib kita lakukan. Dan ini termasuk yang perlu kita wasiatkan kepada anak cucu. Jangan sampai tidak buat. Jangan sampai tidak buat. Sebab dia termasuk tonggak agama. Rasulullah pernah mengatakan, ural Islam salasa. Tonggak agama ada 3. Ustaz tak sebut di sini. Kalau sebut lagi, membuat kita faham betapa pentingnya puasa. Kalau rukun Islam ada 5, betul. Tapi yang paling penting dari 5 ini, setiap manusia mesti buat, ada 3. Dipanggil dengan oral Islam. Tonggak Islam itu ada 3. Mengucap 2 kalimah syahadat, yang kedua salat, yang ketiga puasa. Sebab kesemuanya mampu dilakukan oleh semua manusia. Tidak perlu biaya. Tidak dimasukkan ke dalam tonggak agama ini zakat. Sebab zakat mesti orang yang berpunya. Orang yang punya harta. Lebih-lebih lagi haji tak dimasukkan dalam yang 3 ini. Sebab kewajiban haji bagi yang mampu. Zakat, haji tak masuk. Sebab sungguh banyak manusia Muslim, Muslimat yang barangkali tidak keluarkan zakat karena memang hidup miskin. Apalagi naik haji. Tapi yang 3 ini, kecuali orang yang uzur, itu bab lain. Karena ketiga-tiganya tidak memerlukan biaya. Semua orang boleh mengucap 2 kalimah syahadat. Semua orang boleh salat. Tak mampu berdiri boleh duduk. Tak mampu duduk boleh berbaring. Semua orang boleh berpuasa. Kecuali orang yang uzur. Oleh sebab itu, ini perlu kita masukkan di dalam salah satu wasiat. Ini belum lagi Ustaz bercakap tentang vitamin S. Baru-baru ini seorang jemaah bertanya pada Ustaz, Pak Ustaz dulu tahun lepas pernah sebut tentang vitamin S. Bukan vitamin C. Salt. Boleh tak Pak Ustaz tolong beritahu balik apa itu vitamin salt? Yang apabila kita makan, apabila kita miliki ke 7 vitamin salt itu, kita akan jadi manusia yang insya-Allah sempurna keislaman dan keimanan kita. Ustaz jawab, vitamin salt itu tertera di dalam kitab wasiat. Coba lihat wasiat 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11. Berturut-turut 7 amalan tersebut. Itulah dia vitamin S. Ustaz ajak para jamaah melihat sejenak daftar isi atau kandungan. Cuba lihat. Wasiat yang kelima, salat. Mendirikan salat. Betul tak salat itu diawali dengan huruf sad? Salat. Yang kedua, saum. Betul tak saum yang artinya puasa juga diawali dengan sad dalam tulisan Arab? Yang ketiga, wasiat yang ketujuh, sadaqah. Sadaqah juga sad. Dah 3. Yang keempat, sabar. Sad, ba, ra. Sabar. Dah 4. Yang kelima, maknanya wasiat ke-9, silaturrahim. Menghubungkan silaturrahim. Dah 5. Yang keenam, as-sidqu. Berkata dan bersikap benar. Siddiq, sad, sad lagi. Dan tidak kurang pentingnya, vitamin sad yang ketujuh, suhbatus salihin. Suhbah. Suhbah maknanya bersahabat, berdampingan dengan orang-orang saleh. Dekat dengan orang-orang saleh. Tanya apa tidak tahu. Dengar nasihat orang-orang saleh. Sad lagi. Salat, saum, sabar, silaturrahim, siddiq. Suhbatus salihin. Sedekah. Ini yang dimaksudkan dengan vitamin S. Okey, kita berbalik kepada pembahasan vitamin S yang kedua setelah salat. Yang keduanya saum. InsyaAllah minggu hadapan kalau panjang umur, fadilat sedekah. Begitulah seterusnya. Mudah-mudahan kita ada peluang untuk mengetahuinya dengan lebih jelas dan lebih daripada itu diberi oleh Allah taufik untuk mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekarang kita sampai kepada pencerahan. Ustaz buat wasiat ini singkat-singkat saja. Sebab bila panjang, membuat anak cucu barangkali bosan membacanya. 50 wasiat saja dah setebal ini. Hampir 300 muka surat. Macam mana kalau tidak diuraikan? Nah, di sinilah pentingnya kita ikut majlis ilmu. Kadang-kadang ada yang Ustaz teringat untuk menyampaikannya tapi tidak tertulis di sini. Termasuk pentingnya mengikuti ini, kita tahu mana yang perlu diralat atau dibetulkan seperti tadi. Abwabus sama, sebenarnya abwabul jannah. Barangkali ketika Ustaz menulis wasiat ini, Ustaz teringat ayat 40 dari surat Al-A'raf. Allah Subhanahu wa taala berfirman. Apa kata Allah dalam surat Al-A'raf? Innal ladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama
ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. Ayat 40 dari surat Al-A'raf. Mungkin Ustaz ketika itu teringat ayat itu, lalu tertulis Abu Sama. Sebenarnya untuk hadis ini Abwabul Jannah. Bagus juga kalau Ustaz sebutkan di sini tafsiran ayat tadi. Hati-hati ya dalam menafsirkan ayat Al-Quran. Tak boleh suka-suka hati. Semalam Ustaz ditanya oleh seseorang, Pak Ustaz, ada orang yang mengatakan bahawa COVID-19 ini akan berlaku selama 7 tahun. Dia ambil dari surat Yusuf ayat yang ke-28. Yang cerita dalam hadis itu, dalam ayat tersebut, Yusuf ayat 28, masa Nabi Yusuf sedang memerintah sebagai Menteri Pertanian, Allah jadikan di zaman itu masa subur 7 tahun. Kemudian datang sesudahnya masa kemarau selama 7 tahun. Semua kita tahu kisah ini, tak perlulah Ustaz ulas dengan panjang lebar. Cuma tentang ayat. Zaman Nabi Yusuf dilanda oleh kemarau panjang selama 7 tahun, lalu diambil ayat tersebut, lalu dipadankan dengan COVID-19 ini, Corona juga akan melanda kita 7 tahun. Na'udzubillahi min zalik. Jauhnya jalan cerita itu. Tidak dibawa kepada COVID-19. Untuk menjawab soalan jemaah semalam secara peribadi, Ustaz kata, 7 tafsir Ustaz buka tentang ayat tersebut. Tak ada satu pun ulama tafsir yang menghubung kaitkan musim kemarau 7 tahun melanda zaman Nabi Yusuf dengan wabak atau taun atau corona. Hati-hati. Semua kita tahu ayat Quran ada terjemah harfiah, ada terjemah maknawiyah. Terjemah maknawiyah tak boleh kita suka-suka hati. Okey, berbalik ayat 40 surat Al-A'raf. Sesungguhnya orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami, innal ladzina kadzdzabu biayatina. Sesungguhnya orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami, yaitu ayat Quran. Wastakbaru minha, dan mereka takabur, sombong terhadap ayat-ayat kami. La tufattahu lahum abwabus sama. Lalu kami tidak akan buka bagi mereka pintu-pintu langit. Orang yang tidak percaya dengan ayat-ayat Allah Al-Quran, lalu mereka sombong, takabur terhadap ayat-ayat Allah, mereka diancam dengan 2 ancaman keras daripada Allah. Pintu langit tidak dibuka bagi mereka. Pintu langit tidak dibuka untuk mereka ada 2 makna. Pertama, doa mereka Allah tak akan kabul.
atau amal saleh mereka, amal kebaikan mereka tidak akan diangkat ke langit. Sebagaimana kita sama-sama tahu, amal manusia, amal baik kan dinaikkan ke langit 2 kali dalam seminggu, Senin dan Kamis. Tak akan diangkat ke langit. Lihat bahayanya mendustakan dan sombong terhadap ayat-ayat Allah. Itu makna pertama. Doanya dan amalnya tidak diangkat ke langit. Doanya tidak dikabulkan. Yang kedua, bila dia mati, setelah rohnya dicabut oleh malaikat maut, malaikat maut akan bawa ke langit. Begitu sampai di langit pertama, pintu langit pertama tidak bersedia untuk dibuka. Akhirnya, roh tersebut dibawa ke bumi. Ini satu pertanda buruk bagi orang yang mendustakan dan sombong terhadap ayat-ayat Allah. Nah, bukan hanya itu, bukan saja amalnya, doanya, rohnya tidak diterima oleh langit. Yang kedua, lagi berbahaya. Wala yadkhulunal jannah hatta yalijal jamal fi sammil khiyat. Dan mereka tidak boleh masuk syurga sehingga masuk dulu onta ke dalam lubang jarum. Lubang jarum yang begitu kecil, onta boleh masuk tak? Jangankan onta, benang pun susah kita nak masuk. Onta, andai kata lubang jarum sebesar ini pun tak boleh masuk. Andai kata lubang jarum sebesar ini pun bulatannya tak boleh masuk. Hendak memberitahu mustahil, impossible. Orang-orang yang sombong terhadap Quran akan masuk syurga. Ayat 40 surat Al-A'raf. Okey. Sekedar nak beri gambaran, Ustaz tersalah itu barangkali Ustaz teringat ayat itu. Sehingga tertulis di sini, tuftahu abwabu sama. Sebenarnya abwabul jannah. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa, pastikan ya, dirubah itu as-sama menjadi al-jannah. Okey. Kita teruskan dengan pencerahan. Menurut bahasa as-saum atau puasa membawa makna imsak, yakni menahan. Imsak maknanya menahan. Bukan imsak dalam bahasa Melayu yang selalu diletakkan pada kalender atau almanak, iaitu timing 10 minit sebelum azan subuh, itulah bermulanya imsak. Sebenarnya zaman Nabi dan para sahabat tak ada aturan itu. Itu dibuat baru oleh para ulama. Kalau hari ini umpamanya jam 5.54 subuh, 10 minit sebelumnya, 5.44 bermulalah imsak, maknanya menahan. Menurut Nabi, yang kita tu imsak mesti menahan, tak boleh makan minum lagi. Bila kedengaran azan masuk waktu subuh, bukan 10 minit sebelum. Oleh sebab itu orang yang beranggapan kita mesti menahan semasa imsak, taruhlah terbangun jam 5.45,
Dah masuk dah. Sebab 5:44 dah mula imsak. Apakah bila kita terbangun 5:50 kita menahan, buka tudung sadi, lalu hanya menelan air liur basi? Salah. Masih boleh makan lagi, masih boleh minum lagi. Yang tak boleh itu bila kedengaran azan masuk waktu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi menurut bahasa, imsak itu menahan. Cuma kalau diartikan 10 minit sebelum azan itu imsak, sekedar berjaga-jaga, tak ada masalah. Berhati-hati, tak jadi masalah. Bukan 10 minit sebelum subuh dah tak boleh makan minum lagi. Tak. Dalam puasa, orang beriman mesti menahan diri daripada apa saja yang tidak diredai oleh Allah. Bukan saja terhadap perkara-perkara haram, malahan juga mesti menahan diri dari beberapa perkara yang halal. Mesti menahan walaupun terhadap perkara yang halal. Buka peti ais, ada minuman, ada makanan yang kita beli dari duit yang halal, tetap tak boleh. Ada isteri dalam rumah, tak ada orang lain, tetap tak boleh mengadakan hubungan kelamin walaupun isteri yang halal. Itu maksudnya. Jangankan terhadap perkara-perkara haram, tikam lotre, dedah aurat, meninggi suara, rasuah, terhadap yang halal pun kita tak boleh. Sebab ia boleh membatalkan puasa. Itulah sebabnya bulan Ramadan disebut juga dengan panggilan bulan sabar. Bulan Ramadan dipanggil juga dengan bulan sabar. Sebab saum, puasa, dan as-sabru, kesabaran, mengandung makna yang sama dari sudut bahasa, iaitu imsak, yang artinya menahan. Sebagaimana fadilat sabar mendapat pahala tanpa hisab, yakni unlimited, maka puasa juga mempunyai fadilat demikian. Mungkin boleh dicatat di sini bahwa kesabaran itu mendapat ganjaran pahala tanpa batasan. Lihat Az-Zumar ayat 10. Az-Zumar ayat 10. Allah berfirman, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Sesungguhnya Allah akan beri ganjaran kepada orang yang sabar tanpa hisab. Ada dua tafsiran tanpa hisab. Masuk syurga tanpa hisab. Yang kedua, tanpa hisab maknanya unlimited. Tidak ada batasannya. Begitu banyak pahala yang dia akan terima berkat puasa. Sebagaimana fadilat sabar mendapat pahala tanpa hisab, lihat Az-Zumar ayat 10, yakni unlimited, maka puasa juga mempunyai fadilat demikian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis qudsi. Apakah firman Allah dalam hadis qudsi? Allah berfirman, "Kullu amal ibni Adam lahu illa siyam, fa innahu li wa ana ajzi bih." Semua anak cucu, semua amal anak cucu Adam adalah untuk mereka kecuali puasa. Puasa adalah untuk aku, kata Allah, dan aku akan beri ganjaran pahala puasa sesuka hatiku.
Lihat hadis qudsi riwayat Imam Muslim. Hadis yang lain, setiap amal anak cucu Adam diberi ganjaran dari 10 hingga 700. Setiap amal anak cucu Adam diberi pahala dari 10 hingga ke 700. Kecuali puasa. Puasa, aku akan beri ganjaran sesuka hatiku. Itu lagi menguatkan hadis ini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebagaimana kelebihan kesabaran sehingga ucapan selamat para malaikat. Ustaz ulang, sebagaimana kelebihan sabar sehingga ucapan selamat, ucapan tahniah dari malaikat kepada penghuni syurga. Apa kata malaikat? Setelah penghuni neraka masuk neraka, setelah penghuni syurga masuk syurga, Allah suruh malaikat masuk ke dalam syurga untuk menyampaikan ucap selamat atau tahniah kepada penghuni syurga. Apa bunyi ucapan tahlimat, ucapan selamat dan tahniah malaikat kepada penghuni syurga? Salamun alaikum bima sabartum. Selamat sejahtera untuk kamu sekalian, wahai penghuni syurga, berkat kesabaranmu dulu di dunia. Sabar bangun jam 4:30 walaupun ngantuk. Sirami anggota wuduk dengan air dingin. Berpakaian lengkap, lalu salat sunat wuduk diikuti dengan salat sunat tahajud, witir, baca Quran, doa. Sabar attend kelas. Walaupun banyak kerja-kerja lain, tapi kita sempatkan juga. Kalau tak sempat, pada waktu rehat malamnya, buka balik YouTube, nampakkan kesungguhan, sabar dalam menuntut ilmu. Sungguh berbahagia orang yang mendapat ucap selamat ini daripada malaikat karena kesabaran mereka. Mudah-mudahan ucapan malaikat ini kita semua yang hadir dalam majlis ilmu ini akan mendengar ucapan malaikat itu di dalam syurga nanti. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang layak mendapat ucap selamat dari para malaikat. Salamun alaikum bima sabartum. Itu sebabnya saum, sabar, dia adalah 2 dari 7 vitamin yang perlu kita telan, yang perlu kita miliki dalam hidup ini. Salamun alaikum bima sabartum. Cuma sedikit menyimpang. Nanti kita akan bahas dalam pertemuan yang akan datang ketika mencakap tentang sabar. Sabar ada 3 jenis. Sabar ada 3 jenis. Kalau selama ini kita anggap sabar itu hanya terbatas sabar dengan ujian Allah. Sabar terpaksa berada di rumah dalam PKP. Sabar kemana-mana pakai mask. Sabar
Apabila ibu bapa, suami atau isteri sakit yang ditimpa COVID-19, kita tidak boleh dekati mereka. Kalau bercakap pun dari jauh, video call, sabar. Rupanya sabar bukan hanya itu. Suami meninggal, isteri meninggal, ibu bapa meninggal, anak cucu meninggal dunia. Sabar. Salah memahami sabar seperti itu. Malah sabar terhadap takdir tersebut, dia adalah termasuk jenis sabar yang paling bawah. Low class sabar. Apa Pak Ustaz sabar yang paling utama? Dengar baik-baik. As-sabru fi ta'atillah. Sabar dalam mentaati Allah. Yang kedua, as-sabru an maksiatillah. Sabar menjauhi larangan Allah. Baru yang ketiga, as-sabru 'alal aqdarillahil mu'limah. Sabar menghadapi takdir yang menyayat hati. Sabar terhadap takdir itu low class sabar. Walaupun ganjarannya besar, tapi dua sabar yang paling tinggi, sabar dalam melaksanakan perintah, dan yang kedua, sabar menjauhi larangan. Sebab sabar itu ada kaitannya dengan usaha manusia. Dua sabar pertama ada kaitannya dengan usaha manusia. Tidak buat atau tidak suruhan Allah. Awak ada pilihan. Dapat atau tidak menjauhi larangan Allah. Awak ada pilihan. Make your choice. Oleh sebab itu, bila kita memilih untuk buat pilihan atau suruhan Allah, bila kita memilih menjauhi larangan Allah, yes, itu berkat usaha kita. Sedangkan sabar terhadap takdir, itu bukan usaha kita. Sudah ditakdirkan oleh Allah. Terpaksa sabar saja. Nah, dari sudut lain pula, berkat sabar melaksanakan perintah dan menjauhi larangan Allah. Ini yang akan membawa kita kepada takwa. Betul tak makna takwa menurut Sayyidina Ali? Buat suruhan, jauhi larangan. Allahu Akbar. Ini puasa di antara cara untuk mendapat ketakwaan. La'allakum tattaqun. Kembali kepada ucapan malaikat. Kita berdoa mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang bakal mendengar ucap selamat dari malaikat tersebut. Salamun alaikum bima sabartum. Caranya dalam hidup ini perlu banyak sabar. Ustaz pernah cerita berkat kesabaran Ustaz akhirnya dapat menulis lebih dari 50 buku. Apa sebab? 40 tahun yang lalu, kita terus dicemuh, dicaci, pembawa ajaran sesat, pembawa ajaran songsang, Wahabi, dan. Dan kita tahu yang kita sampaikan ni ada dalilnya dari Quran dan Sunnah. Tapi kita tidak give up, tidak serik. Kita menulis. Semua sebenarnya buku-buku yang Ustaz tulis ini adalah compile daripada nota yang Ustaz buat sejak tahun 80 lagi. Cuma compile daripada itu kita buat buku. Kalaulah begitu kita dituduh sebagai pembawa ajaran songsang, lalu kita berhenti berdakwah, tak ada apa-apa yang kita peroleh hari ini. Ustaz yakin ini semua berkat kesabaran. Apalagi Allah dah menyebut, bila awak ingin menyampaikan kebenaran wa tawasaw bil haq,
in the same time awak juga mesti watawasaw bisabri. Sabar. Kalau tak sabar kita berhenti. Doakan Ustaz supaya panjang umur, terus memberi bimbingan semampunya. Ustaz tahu orang suka ada, orang tak suka pun ada. Tak apa. Sebab kita nanti sama-sama akan berhadapan di mahkamah ilahi. Allah hakimnya, Rasulullah sebagai saksi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Demikian juga ganjaran untuk ibadat puasa tidak kurang hebatnya. Apa hebatnya ibadat puasa? Cuba tengok. Layak masuk syurga dan terhindar dari api neraka. Layak masuk syurga, terhindar dari api neraka berkat puasa. Malah masuk syurga beza dengan yang lain-lain yang tak puasa. Kita masuk dari pintu khas yang namanya pintu Rayyan, Babur Rayyan. Ini yang Ustaz maksudkan. Ini yang tidak dimiliki oleh ibadat-ibadat lain. Tak pernah kita dengar riwayat ada babus salah. Bab khas untuk orang yang salat, bab khas untuk orang yang haji, bab khas atau pintu khas untuk orang yang bayar zakat, tak ada. Kecuali hanya pintu khas untuk orang-orang yang berpuasa saja. Allah beri ganjaran tiada batasan. Hadis riwayat Imam Muslim dan lain-lain. Di antara pengajaran yang dapat diambil dari surah Al-Baqarah ayat 183 tadi yang kita baca tadi, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Apa pengajaran yang dapat kita ambil dari ayat itu? Pertama sekali, tujuan utama puasa diwajibkan ialah agar kita menjadi insan yang bertakwa. Tadi Ustaz baru sebut, takwa tidak akan mungkin tercapai bila kita tidak sabar. Sabar itu sangat mustahak untuk membolehkan kita buat suruhan Allah. Coba lihat ayat 45 dari surat Al-Baqarah. Juga ayat 153 surat yang sama. Ayat 45 menyebut, wasta'inu bis-sabri was-salah. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Minta tolonglah kepada Tuhanmu. Minta tolonglah kepada Allah. Dengan sabar dan salat. Lihat tu sabar disebut dahulu, baru salat. Ayat 153 Al-Baqarah. Ya ayyuhallazina amanu ista'inu bisabri wassalah. Innallaha ma'as sabirin. Jadi orang-orang yang beriman, minta tolonglah kepada Allah dengan sabar dan salat. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar. Pertanyaannya, mengapa sabar disebut dahulu baru salat? Kata ulama tafsir, ini memberi isyarat. Andai kata seseorang itu ingin salat, tapi bila dia tidak sabar, dia tidak akan dapat melakukan salat dengan sempurna. Itu maksudnya. Itu sebabnya sabar disebut dahulu. Betul tak salat itu adalah kewajiban yang mesti kita laksanakan? Nah, ini yang dimaksudkan. Sabar nomor satu, sabar dalam melaksanakan perintah. Yang kedua, sabar menjauhi larangan. Isteri minta ini, anak-anak minta itu. Gaji tidak begitu besar.
Pada satu hari, si bapa, si suami ada peluang untuk rasuah, untuk mencuri, untuk menipu. Teringat ketika itu permintaan isteri dan anak kesayangan. Tapi pada masa yang sama juga teringat akan larangan Allah mencuri rasuah. Lalu dia tidak jadi ambil. Ini namanya sabar dalam menjauhi larangan. Semuanya ada maksud menahan diri. Menahan diri. Itu makna asal sabar. Imsak. Penjelasan yang lebih lanjut nanti kita akan bahas dalam bab sabar. Hadirin dan hadirat, bagus juga kalau Ustaz sebut sedikit di sini. Pagi tadi Ustaz telah jawab pertanyaan. Betul ke Pak Ustaz? Kita tidak boleh tuang air panas sesuka hati. Walaupun ke dalam tandas, toilet, lubang toilet, walaupun pada sinki. Ustaz sudah jawab dengan panjang lebar. Dan Ustaz berterima kasih kepada yang bertanya. Sebab bagi pandangan Ustaz sungguh banyak dari kalangan umat Islam Nusantara yang tidak tahu hakikat ini. Mengapa tidak boleh tuang air panas sesuka hati? Lebih-lebih lagi pada lubang, pada tandas, pada sinki. Sebab besar kemungkinan kita akan tercurah kepada anak-anak syaitan. Yang akhirnya bila sampai cedera anak syaitan atau sampai mati karena air panas yang kita tuang, bapaknya atau mak dari anak-anak syaitan akan balas dendam. Itu sebabnya muncul kesurupan, gangguan sana, gangguan sini, yang kita tak tahu sebab-sebabnya. Rupanya penyebabnya kita, sebab kita telah menzalimi, menganiaya anak-anak syaitan. Kita boleh kata, kami tak tahu, kami tak nampak. Tapi sebenarnya ada arahan daripada agama kita. Ketika akan menuang air panas itu, tak kiralah di mana pun, kita tidak buang. Setelah masak mi, kita ambil mi-nya, lalu air panas itu, menggelegak itu, kita buang. Supaya selamat makhluk-makhluk halus itu, kita hendaklah baca Bismillah. Dengan Bismillah, makhluk-makhluk tersebut yang kita tak nampak, dia akan lari. Sehingga kita kalau tuang pun tak mengena dia. Sila baca. Ustaz dah tulis dengan panjang lebar. Hadirin dan hadirat, banyak komen dari jemaah. Masya Allah, kami baru tahu. Yang selama ini kami tak tahu. Ini juga di antara mengapa terdapat gangguan. Barangkali ada kaitannya dengan perbuatan kita yang kita tak sengaja memang, tapi karena kita kurang ilmu. Itu sebabnya Ustaz jawab kepada salah seorang jemaah, betul puan, sungguh banyak dari kalangan kita yang tak tahu hakikat ini. Sebenarnya inilah penyelesaian. Sehingga Ustaz kata, sungguh tepat tema. Islam is the solution. Islam adalah solusi.
Islam itu adalah solusi. Semuanya ada cara, ada cara. Sama ada kita baca bismillah sebelum tuang, atau cara keduanya, kita campurkan sedikit air panas itu dengan air sejuk, sehingga dia tidak panas, nak tuang. Yes, itu juga di antara cara yang selamat, sehingga kita tidak menjadi sasaran gangguan syaitan. Syaitan ganggu karena anaknya diganggu, walaupun kita tak sengaja. Pernah terjadi dialog antara pembaca ruqyah dengan jin. Mengapa kamu ganggu orang ini? Sebab dia telah dera anak saya dengan menuang air panas. Lalu tukang ruqyah jawab, dia kan tak sengaja sebab dia tak nampak. Lalu syaitan jawab, mengapa dia tidak baca bismillah dahulu sebelum membuang? Sehingga dengan ucapan itu kami lari, sehingga dia buang tak terkena kami. Ingat ya, dalam ilmu akidah, malaikat dan jin walaupun sama-sama gaib, sama-sama makhluk gaib, tapi antara malaikat dengan jin berbeza. Malaikat boleh menyerupai makhluk, kadang-kadang dalam bentuk manusia. Jin juga boleh merubah bentuk dengan izin Allah dalam bentuk manusia. Tapi bezanya, malaikat yang membentuk makhluk, dia tidak cedera bila dipukul. Tapi jin, makhluk halus, bila dia membentuk dalam bentuk makhluk yang nampak, bila dia pukul, dia akan cedera. Barangkali kita masih ingat lagi kisah sejarah tentang melontar jamarat. Melontar jamarat di Mina itu, Jumratul Ula, Jumratul Wusta, Jumratul Aqabah. Ada kaitannya dengan perjalanan Nabi Ibrahim membawa anaknya Ismail daripada Mekah menuju ke Jabal Korban untuk disembelih atas arahan Allah. Betul tak dari Mekah nak menuju Jabal Korban kita melalui Mina? Di Mina, Nabi Ibrahim dihalang oleh satu makhluk. Wahai Ibrahim, engkau akan sembelih anakmu satu-satunya. Siapa nanti akan meneruskan perjuanganmu bila dia disembelih? Ibrahim faham betul. Menyembelih Ismail arahan Allah melalui mimpi. Ingat ya, mimpi para rasul adalah wahyu. Itu sebabnya Ibrahim tak teragak-agak lagi untuk bawa Ismail ke Jabal Korban untuk disembelih. Ini mesti syaitan yang berbentuk manusia yang memberi nasihat supaya jangan disembelih. Ibrahim ambil batu, lempar, tersungkur dan cedera. Lalu berjalan lagi. Tak lama kemudian datang lagi syaitan dalam bentuk manusia memberi nasihat. Jangan kau sembelih. Ibrahim lempar lagi. Begitu juga sampai ke jamrah yang satu lagi. Kan 3 kali. Apa falsafahnya kita lontar dengan batu? Dia ada kaitannya dengan sejarah zaman silam. Yang Ibrahim pernah lontar syaitan itu 3 kali. Tersungkur, tersungkur, tersungkur. Itu sebabnya di dalam bahasa Broken Arabic, Ramyul Jamarat, melontar jamarat,
Orang Arab dalam bahasa hariannya selalu menyebut, hal ramaita syayatin. Kau sudah lempar syaitan atau belum? Dia gunakan istilah jamarat itu dengan syayatin. Karena ada kaitannya dengan lemparan Nabi Ibrahim terhadap syaitan yang ingin menghalang usahanya untuk menyembelih anaknya. Akhirnya sampai Jabal Korban. Begitu keikhlasan Nabi Ibrahim untuk melaksanakan perintah. Coba tengok. Kalau Ibrahim tak sabar, dia tak akan buat. Tapi berkat kesabarannya, ketika dilalukan parang atau pisau di leher anaknya, sekelip mata Allah robah Nabi Ismail menjadi kibash. Sedangkan Ismail selamat berdiri di sampingnya. Itu yang Ustaz maksudkan. Jamarat itu ada kaitannya dengan sejarah Nabi Ibrahim menyembelih Sulaiman. Di mana Nabi Ibrahim pernah lontar syaitan dan syaitan cedera. Allahu Akbar. Kita teruskan sedikit lagi. Dalam ayat di atas tersurat janji Allah bahawa sesiapa yang berpuasa niscaya dia akan menjadi insan yang bertakwa. Ini adalah janji Allah. Dan janji Allah tidak pernah mungkir. Allah tak pernah mungkir janji. Jika ditanya, mengapa saya tidak juga menjadi insan yang bertakwa padahal sudah puluhan tahun Ramadan saya lalui dan tak pernah tinggal karena uzur syar'i dan itu pun sudah dikada atau diganti? Mengapa umur dah 50 tahun? Bila 50 tahun, maknanya paling kurang 30 Ramadan telah dilalui. 35 Ramadan telah dilalui. Kalau umur macam Ustaz 75 tahun, maknanya sudah 60 Ramadan kita lalui. Mengapa tak jadi takwa juga? Bagi pandangan Ustaz, kemungkinannya ada dua saja. Kemungkinan pertama, Allah bohong dengan janjinya. Subhanallah, Maha suci Allah daripada berbohong, sebab Allah tak pernah mungkir janji. Yang kedua, puasa kita yang barangkali tidak sempurna, sebagaimana yang dikehendaki oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menuduh Allah berbohong, Maha suci Allah. Allah Maha sempurna. Allah berfirman dalam surat Ali Imran, "Innallaha la yukhliful mi'ad." Allah tak pernah mungkir janji. Lihat ayat 94 dari surat Ali Imran. Dalam hal ini secara jujur, jawaban kita cenderung kepada sebab yang kedua, yaitu puasa kita yang tidak sempurna. Maksudnya kita memang berpuasa, tetapi hanya puasa terhadap perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa. Makan, minum, jima dan lain-lain. Memang kita tidak buat. Tetapi sayangnya kita tidak menjauhkan diri daripada perkara-perkara yang dapat menghabiskan pahala puasa. Seperti masih mendedahkan aurat di khalayak ramai. Seperti mengumpat, berbohong, meninggi suara pada ibu bapa dan lain-lain. Semua itu tidak membatalkan puasa. Tak perlu qada. Dalam puasa tikam loteri nomor ekor. Dalam puasa rasuah. Dalam puasa mengumpat. Dalam puasa kadang-kadang untuk beli bahan untuk berbuka pun hanya pakai t-shirt saja wanita. Dedah aurat. Hanya pakai scarf saja. Nampak leher. Nampak bentuk badan. Semuanya itu puasanya sah, tapi pahalanya zero. Itu yang membuat kita berpuasa berpuluh-puluh tahun, tetapi tidak membentuk kita jadi insan yang bertakwa. Walaupun kita membahas puasa ini bukan dalam bulan Ramadan, tapi pengajarannya sangat luas. Mari kita doakan mudah-mudahan kita diberi oleh Allah peluang
untuk mendapat puasa pada tahun yang akan datang. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, sungguh banyak pengajaran yang kami dapat ambil dalam pelajaran hari ini tentang saum, iaitu puasa. Kami juga diberitahu bahawa saum atau puasa adalah salah satu vitamin yang sangat bermanfaat untuk kebahagiaan kami di dunia dan di akhirat. Saum atau puasa adalah di antara 7 vitamin SOT yang kami perlu miliki. Cuma untuk memilikinya kami perlu belajar dan faham apa itu setiap SOT. Termasuk SOT yang terakhir, suhbatus salihin. Rupanya kami perlu senantiasa mendampingi dengan orang-orang saleh, orang-orang yang berilmu, supaya kami dapat memperbaiki akidah kami, ibadat kami, akhlak kami, sehingga dengannya kami selamat di dunia dan selamat di alam barzakh dan selamat selanjutnya di alam akhirat dan selanjutnya memasuki syurgamu birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.